Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. BNNK Banjarmasin terus berupaya melakukan pencegahan bahaya narkoba dengan melakukan sosialisasi kada hanya ke sekolah wan ke lingkungan warga, namun jua ke perkantoran di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Melalui apel nang digelar, PDPAL Banjarmasin ini memberikan sosialisasi tentang pencegahan bahaya narkoba. BNNK Banjarmasin terus berupaya melakukan pencegahan bahaya narkoba dengan melakukan sosialisasi kada hanya ke sekolah wan lingkungan warga, namun jua ke perkantoran di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Melalui apel nang digelar PDPAL Banjarmasin, Kepala BNNK Banjarmasin Kompol M. Uskiansah pun memberikan sosialisasi tentang pencegahan bahaya narkoba di halaman kantor nang berada di Jalan Pasar Pagi, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 27 Juli 2021. Gelaran apel ini diikuti seluruh karyawan wan karyawati jua Satgas Narkoba PDPAL Banjarmasin. Mencoba penduduk itu mudah sekali dimasuki oleh bandar narkoba yang namanya narkoba. Di sana kita melihat, saya melihat langsung, kebetulan saya menjabat kepala BNN Kota Madya ini, saya melihat langsung betapa sedihnya anak-anak muda itu, ya, dimanfaatkan oleh bandar narkoba. Misalnya di kawasan penduduk padat tadi. Nah, kemudian pada kesempatan yang baik ini pula, saya mengingatkan, mungkin kita-kita juga diingatkan, manakala ada lingkungan kita, keluarga kita yang kecanduan, kalau kita jelas tidak, apa yang dijelaskan pimpinan tadi, lingkungan sini bersih. Namun demikian, lingkungan keluarga kita, lingkungan tempat tinggal kita, ada yang kecanduan misalnya, silahkan datang ke BNN Kota. Ya, ada yang kecanduan, silakan datang ke BNN Kota. Tidak dipungut biaya. Kepala BNNK Banjarmasin Kompol M. Uskiansah wayah ditakuni Prima TV madahkan, tujuan dari kegiatan ini adalah untuk selalu mengingatkan pada sabarataan urang termasuk karyawan wan karyawati di PDPAL Banjarmasin akan bahaya narkoba. Melalui penyuluhan wan sosialisasi ini, M. Uskiansah berharap kadada urang nang nantinya dimasuki oleh bandar narkoba lantaran sudah mengetahui bahaya nang ditimbulkan akibat mengkonsumsi narkoba. M. Uskiansah sangat bersyukur lantaran urang nang berada di lingkungan PDPAL Banjarmasin terbebas wan terhindar dari penyalahgunaan narkoba. Saya mendapat laporan juga, Kepala PDPAL menjelaskan bahwa lingkungan di PDPAL ini kawasan bebas narkoba. Alhamdulillah, saya sangat terima kasih kepada pimpinan PDPAL. Kemudian yang kita jelaskan, salah satunya adalah bagaimana pecandu-pecandu di lingkungan kita, kawasan kita, tentunya yang, apalagi kawasan padat penduduk yang mudah dimasuki oleh bandar narkoba, itu khusus pecandu, silahkan datang ke BNN Kota. Tidak dipungut biaya sampai dengan selesai dan kita obati plus obat-obatnya. Namun demikian, kita, bahkan lingkungan kita, kalau bisa jangan sampai kecanduan ini narkoba. Sangat bahaya, sangat membahaya. Kita melihat di media massa, di mana pun itu, ya, bahwa bahaya narkoba ini sangat memberatkan untuk kita dan keluarga manakala kecanduan. Dan sampai saat ini sudah ada kemasukan kan untuk perkantoran ini? Kita instansi sudah, untuk BNN Kota sampai dengan saat ini ada 47 pecandu, ya, yang kita rehab. Itu umum, maksudnya di umum. Iya. Kalau instansi nggak ada. Direktur PDPAL Banjarmasin Rahmatullah SE menyambut baik wan mengucapkan terima kasih jua penghargaan pada BNNK Banjarmasin nang telah melakukan penyuluhan wan sosialisasi tentang bahaya penyalahgunaan narkoba. Menurut Rahmatullah, PDPA Banjarmasin jua miliki empat urang Satgas Anti Narkoba nang dibina BNNK Banjarmasin nang terus melakukan sosialisasi wan penyuluhan tentang bahaya narkoba. Rahmatullah menegaskan, PDPA Banjarmasin adalah salah satu perusahaan milik daerah nang mendapatkan penghargaan pada Hari Anti Narkoba Internasional 2021. Tadi beliau menyampaikan pesan, ya, bahwa yang sudah baik itu dipertahankan. Lingkungan di sini sangat mendukung, ya, kondusif. Kemudian karyawan kami ada satgasnya juga, binaan BNN ada empat orang, dan rutin sosialisasi, dan beliau memberikan apresiasi kepada PDPA, dan kami merupakan salah satu badan usaha milik daerah yang mendapat penghargaan di Hari Anti Narkoba Internasional kemarin. Dan beliau sangat mengapresiasi. Dan insya Allah, kata beliau, tidak hanya sekali ini nanti silaturahimnya, insya Allah nanti dijadwalkan lagi dengan kawan-kawan yang lain. Pak, kenapa PDPA menjadi ada satgasnya tadi, Pak? Memang seluruh dinas dan badan instansi itu sudah disampaikan ada beberapa tahapan yang harus dilakukan oleh masing-masing dinas, badan, lembaga, atau perusahaan daerah. Alhamdulillah, kami secara konsisten, ya, melaksanakan itu dan kami dinilai cukup baik, ya, dalam membantu, ya, pemerintah menanggulangi peredaran, ya, penyalahgunaan narkoba itu, dan Satgas juga rutin secara internal menyampaikan sosialisasi.